samna phaikha, Tipra Motha ni wngwi, Bubagra. Bubagrano sakki rwna bagwi se bo oro phaio. Aboni bagwi o jorao ang tini kwbang kok saglak, haino hai ang saglai jao. Tini oro chini joto phai tongnai, chini mojur se joto khajani tabuk tai bukhuk tongmano bo chwng 2023 ni bagwi chwng thangsa manglainai. Chini o general seat bo chwng pai mano. General hwnwi chwng wanjwi vote bachana nang abo koikha. General hwnwi chwng khurus vote bachana nang abo koikha. General bo Tiprasa vote bachai mano. Abo chwng proman manlainai 2023 o. Aboni bagwi ang o chikonsa kok samani bisingtwi ani kok no orono mwthangchino Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, tei Tipra dopha phiyokjak sithung. Hambai. Hello, hello. Ang Ang haino hai o jorao chini o pandao sokpaijak chini Majlispur Block Committee ni Tipra Mothani chini adong, wngya khe ba Block Secretary, chini borom gwnang Bikash Debbarma, ang bono bo koinai, haino hai chini dangsa o phainai bini sinimung rwui bini achukthai yathakna bai ang bono koinai. Haino hai phai sokphaijak chini Central TWF ni borom gwnangjwk Bharati Debbarma. Bono koinai o dangsa saka o phaiwi bini sinimung rwna nangthun. Phaijak baijak Mandai Block TWF ni Block President. Bono bo koinai o dangsa saka o phaiwi bono sinimung rwna nangthun. Haino hai kaisa koimung, borom gwnang Tushar Debbarma, nwng je jaga phano tongthun, chini o dangsa uklogo phaiwi chwng bai khe malai nangthun. Hambai. Chwng saimankha chini bubagra lama odego sokphaikha, tai srapsani ukologo oro phai sokphainai. Moni bagwi ang koinai chini joto phaijak chini joto adong adong jwksongno koinai jotono jani jani je jaga o tongo, ah jaga o chwng bachalai bubagra phaiphuru chwng lamsok lainai. Ang teibo koinai, chini volunteer rokno ang koinai, norok bahai hai je norokno sajakma hai kheno chini lama bwkhak thangwi chini bubagrano lamsokmani bagwi ang jotoni thani o koimung narwknai chini volunteer chwng thani o. Tei norok thani koimung narwkjago. Tai se tabuk Tushar, nwng je jaga phano yak kisa thangwi belai hamnai, hambai. Chini bubagra phai sokphaikha, hai bagwi chini dangsa bwskango achukjak joto takhuk tei bukhuk chwngno. Bono eba bubagrano borom rwnani wngthun. Borom rwnani bagwi chwng phaidi jotono pal khe bachalaiyani. Bo chwng pal khe bachaui bubagrano borom rwui chwng oro lamsoknai. Bubagra phai sokphaikha. Phaidi chwng jotono pal khe bachalai bubagrano chwng lamsoklainai. Borom rwlainai. Hello, hello. Phaikha volunteers no koinai, moncho bwskango phainani bagwi. Chwng chini bubagrano lamsogwi joto public forum ni salo slogan khlainai. Mokai suar. O chwla rok kisa yang side khe tisa. Bubagrano lamlaijak. Nangani ungkulo ungkulo borok. Ungkulo borok nangani ungkulo borok. borok chongmari kwbang tei kwbang bwlai pai rwnai. Maya gwnang, kha gwnang, borok gwnang, Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. A bubagra borok gwnang, Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Maya gwnang, kha gwnang, borok gwnang, Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Tini o pandani nawa gwnang se lamsogo. Maya gwnang, kha gwnang, borok gwnang, Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Bubagra ke. Tini o pandani nawa gwnang no lamsogo. Maya gwnang, kha gwnang, borok gwnang, Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Ha bubagra borok gwnang Pradyut Kishore Debbarma sir no lamsogo. Maya gwnang borok gwnang, borok gwnang sir Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Hani malik ha bubagra borok gwnang Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Maya gwnang kha gwnang borok gwnang Pradyut Kishore Debbarma no lamsogo. Bwskango chongmari Tipra Mothani bagwi prarthi no kwbang tei kwbang bwlai pai rwdi. Bwskango chongmari Tipra Mothani bagwi borok gwnang no kwbang tei kwbang bwlai pai rwdi. Tripura masa chini choba cholinai. Tripura masa chini choba cholinai. Bubagra ke. Joto jagarano kainai rok asugwi mankha. Nangno asugwi asugwi bagwi kohorjago. Chini ha bubagra phai sok phaijak. Jotono koinai kisa siri sina mungkha. Jotono yama phero bai asur bai koinai. Jotono asumar bagwi kohorjago. Recording aswk. Belai belai hambai. Tini o pandao, haino hai pandani narwai moto mungwi, narwai okrani sok paikha. Tabuk chwng chini Tipra Mothani chairman phai sokphaijak, borom gwnang Bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Manikya, bono risa tai khum riwi lamsokna bagwi chini TWF ni borom gwnang jwksongno koiharjak. I would like to request our Bubagra to come on stage. Kawi risa sornani bagwi koinai chini borok jwksongno. Haino hai koiphinai chini Tipra Mothani President, borom gwnang Sir BK Rakhol nobo dasu kawi phainani bagwi koiharjago. I would like to request our TIPRA President, Mister BK Rakhol, come on stage. Aboni yagulo ang hainai koinai chini TTAADC ni Honorable MDC, chini borom gwnang Sir Ganesh Debbarma, borok bo haino hai risa bai khe yachagwi naharna bagwi borok ang chini volunteer no koinai. Tabuk chini o 10 nong Jirania Nagar Panchayat ni candidate borom gwnangjwk Sugupati no bo risa rwui bono borom gwnangthun. Borom gwnangjwk chini candidate Sugupati no bo chwng koinai chini o daso basa thani bagwi. O phaidi haikhe ang koinai o jorao chini bwskango koktwi sanai narwkna bagwi chini TTAADC ni chini o Jirania Nagar Panchayat ni election ni twiwi kok narwkna bagwi ang koinai chini tabukni TTAADC ni Honorable MDC chini borok gwnang sir Dhanesh Debbarma no ang kokthai sai narwkna bagwi o jorao bono koio. Jotono sari kaham. Tai tini chini Nogor Panchayat chongbarini bagwi tinini Tipra Mothani chairman tai chini o Tripura hasteni 184 jonani rajani bongsodhor chini paithak raja Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bono puila ani khulumung tai kha kaham yapharo tai tini oro phai manjak phaikha Tipra Mothani Honorable President, borom gwnang Bijoy Rangkhol sir, bono bo hambai rwo, tai oro phai manjak phaikha chini ex CM, borom gwnang Buddha Debbarma, tai YTF ni Working President Peter Debbarma, tai chini Central Committee no chini Lemon Debbarma, tai tini chini bwskang 25 tarik chongbarini bagwi batainai borom gwnangjwk Sukhupati Debbarma, bono belai khe hambai rwui tini ang o bwskang chongbarini bisingtwi chwng awaimung pandao kisa manjak ang kisa kok sanai. Tamni bagwi hinkhe chwng jotono Tripura hasteo kaisa puila laibuma, puila laibuma tamni bagwi hinkhe chwng jotono saimano chwng waisa phano Nogor Panchayat Municipality obo hai area rogo chwng Tiprasa ni kunu somoi contest khaya. Tabukno first chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe Greater Tipraland naimani netritwe chwng tabukno contest khayo. Omoni bagwi chwng o jagao kaisa laibuma wngwi basanai. Boni bagwi sudu chwng contest khaimani simi chini laibuma wngwi tongya. Chwng Tripura Mothani tei chwng je candidate nai, bono chwng jottoni kwplai kok khlai joy jukto khlainai. Obo se chwng swmai ma tangno takhuk tei bukhuk tong. Tamni bagwi chwng bono kwplai khlaina hwnkhe chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng sal kolokma romwi Tipraland san tongmani saichino taibo kaham, taibo chini Tiprasa buljaknai. O area wngkha chwng tabuk Greater Tipraland ni bisingtwi je jagao general area, o jagao chini borok kwbangma Tiprasa rok tongo. Oboni bagwino chwng kaisa Greater Tipraland Maharaj ni uansukmani, Maharaj ni naimani kunu Tiprasa bad khlaiya, kunu Tiprasa bad ta thangthang. Bo hai uansugwi samung khlaimani, oboni pholno chwng tini oro contest khaimani. Boni bagwi ang norokno koboknai, chwng obo hai khe vote rwma siniya, sudu jara Tiprasa tongnairok, jotto kisa tok tani chini problem tongmani, jotto kisu kaham hamya chwng salai tongmani, totally bondo khai, kwtal khlaiwi Tipra Motha je achaimani sate sate. Chwng Tipra Mothani Maharaj ni netritwe obono bo chwng jotono discuss khlai, free khlai, corruption free khlai, chwng kaisa nutun kaisa itihas swnamnai, obono chwng swmai ma tangnai takhuk tei bukhuk tong. Tamni bagwi hinkhe chwng bahut din jabot onek neta no twiwi, 72 bosor neta no twiwi chwng sudu rajniti bai thwngjakha. O rajniti bai thwngjakmang chini dopharok bono bo chwng tai bisas khlai maliya. Ekmatro mwthangnani lama, ekmatro chwngno banchi rwnani lama, ekmatro kwtal lama, kwtal mwthangnani lama chini Maharaj Pradyot Kishore tei phaimani bongni bisingtwi chwng bansi manai. Bisas ta, bisas khlai de, duka ta rw de, Maharaj Pradyot Kishore paithakni je solai chalok khlaijakma, kebo duka ta rw de, obo se ang nongni thini koyo takhuk tei bukhuk. Maharaj no jodi chwng duka rwi thangkha khe, chini Maharaj Pradyot Kishore ni uansukmani chwng sopong manya khe, chini bobisot ni bagwi tai bisas khaijaknai Tiprasa masa phano tonglak. Belai khe kha kabo, kwbangma borok tabukbo bujiya, o dophani bagwi, o jatni bagwi andolon simi khlaio, buini saka sakao simi andolon khaiwi, bising khe hamya uansugwi Tiprasa rokno duka rwna naimani, oboni bagwi belai khe kha khamo. Ekmatro Maharaj, Maharaj no bisas khaide, Maharaj no puito chade, Maharaj ni se o dophano mwthang manai. Boni bagwi bini thine uansukde, bini thine kuno dino dophano duka rwui, dophano thokeui chanani bagwi bo kuno dino rajniti khlaiya. Dophani hamya chini Maharaj kuno dino naiya. Oboni bagwi norok borokni thine ang obono koinai, bwskangni je chongbari o chini oroni je candidate Sukhupati Debbarmano chwng Tipra Mothani je chinno khikrok latha, bokhorok jonta, obono chini Tipra Motha Andhra somaro chwng vote rinai, Andhra somaro vote rwi kwplai khlainai. Maharaj ni je uansukmani, hamjakmani, chwng o jagano kwplai khlainai, kebo phano dui number khaiwi saka saka tongwi khabai khukmani samung khlaiwi o Tipra Mothani chini candidate no sob somoi chwng logi song rwui chwng o jagano kwplai khlaiwi bwskang chongbari o uansukwi dorkar nangkha khe chwngno kunu kisu khlaina khe sudu Binapani ni borok simiya sara Tripura ni ADC area wngthung, general area wngthung, jotto borok chwng dorkar nangkha chuba phainai. Chwng kebo wngkhwlwi tongya, tai chwng bui bai thwngjakya. Jotto Tiprasa ek mangnai, jotto Tiprasa thansa mangnai, takhuk tei bukhuk. Boni bagwi jottono kha kaham hamjakmung yapharwi chini oro chini central leader rok tongo, bongni bisingtwi chwng teibo kok kaham khwnanai, jottono kha kaham hamjakmung yapharwi chini oro candidate, Maharaj ni Tipra Mothani candidate, jottoni sai kwplai kwplai pass khainai. Hani hai kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani swkha, hambai, khulumbai kha. Belai belai hambai chini borom gwnang MDC sir no. Chini belai khe nangkukmani kok narwkmani bagwi. Phaidai khe chwng tabuk haino hai chini bwskango kok narwknani bagwi koinai chini Tipra Mothani President, chini Honorable BK Rangkhol sir no ang o jorao chini bwskango kok thaisa narwkna bagwi ang bono koijao. Jotono sari kaham. Tini achomsa oro phainani sujuk mankha. Ang sikla tongphuru o jagarok nok huk kwrwi kho. Aphuru chwng himwi ma phaio. Aphuruni oro borok rok bura rok tongni tongpho siya. Tini oro phai sujuk mankha. Tini Tipra Mothani Municipality Council election ni tini candidate mwchangjak, Sukhupati Debbarma. Oro chini Mothani candidate oro. Oro chwng mankha. Tini chini Mothani chini chairman Maharaj Pradyot Kishore Manikya ni netritwo o, o Motha o tabukno chwng Tripura o Municipality Council election puila chwng ma khaijago. Oro je electors je vote ri mannai, norokno jotono ang ma koyo. Abo bai sorkar sujog mankha. Onek borok chwng ADC area rogo sujog maya kho. O sujog poila norok jokhon mankha, chini candidate mwchangjwk Sukupati madam no norok vote rinani Mothani president wngwi jotono ang ma koyo. Tai chini naharmung onek tongkho. Chwng tini 56 bosor chini hani bagwi chwng andolon khlaima phaio. Baksa tongkho, baksa kwrwikha. Hai phano aboni family member, generation rok aro phai tongo. Chwng chini ha, chini jatino mwthangnani, chini raj bongsoni, chini Mothani chairman wngnai, bini the influence chini bwkhao hapkha, abono chwng chairman wngnai. Tai chini adhikar no exercise ma khlainai, abo chini khlaithai. Tini obo gathering o oro phai sujog mankha, oro chini Tiprasa ni bisingo bo minority community bo tongmano, chini kwcharo bo nok huk khlai tongnai bo tongmano, jotto somproday. Minority wngthung, general wngthung, tai shramik, worker, labour sreni bo tongmano, kormochari wngthung, huk khlainai, al chuainai, bekar, jotono ang ma koyo tini Mothani president wngwi, tai oro chini yarok, oro je media rok phainai, norokno bo chwng koyo, manwi sotto tamo, manwi kubui kubui tamo, abono uansugwi chwng tini chini sara Tripura o, Tripura ni baire bo chini je abo gathering tini abo expose wngthung, oroni je tini meeting wngkha, tini mwchangjwk Sukupati Debbarma ni pokhe o, oro tini je meeting wnglaikha, tini anaros marka o, o anaros marka o norok jotono vote marinai kaisa bono twi, tai oro norokni loge chini loge tongnai, bebsa khlainai bo tongnai, tai kormochari bo tongnai, tai oro minority rok bo tongnai, kuno dhormo, kuno kormo, kuno jati, kuno upojati, election o chwng jotoni no vote nangjago. Boni bagwi chwng kaisa kaisa ni bwkha dukho rimaya, chwng juge juge andolon khai phaiwi onek borok kosto wngjak khana, onek borok lanchona rok wng khana. Hai phuru chwng andolon khlai twi khlai twi tini jora phaiwi o Binapani o chini Maharaj Pradyut Kishore ni netritwo o oro bo chwng kaisa tabuk councillor mannai, abono ang khnaui ang jotono ogrim kha kaham ma rio. Tini oro chwng je phano paimani sara Tripura o chwng 10 khan jaga o tabuk jora chwng contest khlaio. Abo twi wngya kho tabuk bo. Tabuk chwng chengkha ba general area wngthung, ST wngthung, tabuk chwng Greater Tripura le chwng habwi ma tongo. O Greater Tripura le chwng haptwi haptwi khorok bwswk tamo wngjaknai chwng sai maya kho. Chini movement, chini songram, andolon, bo bwswk jora thangnai nangnai, Chwng hai khe boyosko borok tai sal bwswk nuknai. Hai phuru tabuk chini next generation, narao je borok tabuk 50, 55 bosorni tolarok, naraoni daityo kwbang. Narao chini ha no hamjaknai nango, chini jati no hamjaknai nango. Narao nije no simi hamjak khlai, kuno andolon narao success khlaimai wngnai. Chwng baksa butharjak kha, baksa ha kiphilnani bagwi chwng andolon khai jail rok ma hap kha, bujak kha, thokjak sa, civil disobedience movement rok chwng ma khlai kha Agartala o. Boni bagwi ADC chwng tini mano. O ADC bo election ma wngwi tabuk tini Bubagra Pradyut Kishore Manikya ni netritwo o tabuk District Council TTAADC o a motha tini khomota mai phano. Aboni bagwi chwng jotono waisa yak kholo phano. Obo tei chwng every generation ni achievement tongnai nango. Ani hai tei generation o chwng abo tei rok ma khlai kha. Tabuk chini present generation o tamo challenge tongnai sikla borok, chwla wngthung, bwrwi wngthung. Tabuk chwng Greater Tipraland, abo bobotwi dok wngnai, bobotwi size wngnai, bwkha bisingo ani ha wngnai, ani ha o tongnai chini jati rok wngnai, obotwi rok kha kaui no norok, norokni phola bisingo uansugwi, uansukmung kwtal bai challenge ma nanai nangnai. Norok chwng tini romdi, khoroksa bwrwi bai khoroksa chwla hamjak kha. Khub hamjak kha. Aro bo thang phano pal pal ma thanglaio. Dukho kosto phano dukho kosto pal pal ma khlaio. Abo waisa chwla bini bwrwi wngnani wngya kho, hamjakno bo chithi swi kha. Oh, ani sweetheart, I love you so much. I am prepared to pluck stars from the heaven and bring it for you. And I am ready to die for you. And tonight I will visit you. Let the rain stop, then only I can visit you. Bhai kai khabo. Emon hamjak kha bora o bwrwi no. Nini bagwi ang atukri ma khaknai, atukri khagwi nini ma rinai. Tai nini nogo ang sal brum ma phaio, tini bo nini nogo ang phainai, watwi waya khlai. Bo bwtwi wngkha obo. Watwi wa khlai bini hamjakno bo kaham se bini nogo se thangmai wngnai. Abo twi chwla andolon khlainai kwbangma tongo. Abo twi bwrwi bo andolon khlainai kwbangma tongo. Watwi phai khlai bini Tipra Motha bini Greater Tipraland andolon ma thangya. Aboni kaisa kok sathani janthumo bo sakha. Chwng jokhon ha kiphilnani bhumi pherotni andolon ma khlai phuru Kamalpuro Mrigango Rai abo SDO. Bo chwngno 8:45, 9ta o jabin rikha. Jabin mankha chwng phaikha, Kamalpurni himtwi himtwi gari bwkhwrwi ba. Tabok Ambassa police station o chwng thik 3:30ta phungo ma sogo. Abo tei khorok bwswk andolon khlainai, chini borok chwla wngthung, bwrwi wngthung, norokni mental, physical, mental bwswk norok ready tongo. Tabok chwng Tripura Motha o abo tei chwng dorkar wngwi tongo. Tabok nwng himnai nangnai ang samani ya. Onek borok Binapanini jirani thangnani tai himnai kebo kwrwi kha. Kiba norok nijeni gari bai ma thango, nijeni bike bai ma thango, niji auto rickshaw bai ma thango, himwi thangnai kebo kwrwi kha. Chini jora 10 mile, 15 mile mung songjakya. Chwng thango andolon khlai tho, boni bagwi chini bwthai kwtwi khlai chini ma tao tini. Hai tono tabok je generation phainai, Maharaj ni bwsa Maharaj ni ma wngo, President ni bwsa President wng maya, Prime Minister ni bwsa Prime Minister wng maya, Chairman ni bwsa Chairman wng maya, Raja Rajbongso rokni Raja ni bwsa rok Raja no ma wngo. Aboni bagwi tini noi chwng mankha, chini ha, chini jati no netritwo rinai, tini Maharaj Pradyut Kishore Manikya no nwng, ang nwng mankha. Bono chwng kaham khlai bwkha rak rinai nango. Bini hamari rwmai chwng suri rilainai nango. Bini netritwo o chwng tini jotto candidate rok Agartala bo, Ambassa bo, juda juda jaga o chwng contest ma khlaio. Sob jaga no chwng painani ebong chwng bo council, municipal council o chwng kok sanani, chini ha, chini area ni bagwi kok sawi development ni samung chwng khlainani wngthung. Ang Tipra Mothani president wngwi tini ang norokno jotono koi tai oro je tongnai, taibo kwbangma tongkho, oroni je vote riya borokbo tongkho na kau kwrwi, kintu je vote rimano jotono chwng ma tobnai, ebong nok to nok chwng nwng ang thangnai, keu bai chwng walaiya, keu hamya twi uansugwi phainai, bonobo chwng heartily we have to win any voter, je kono voter no chwng bini bwkhao chwng paiwi bo no chwng chini bwkha vote rinani bagwi bono chwng joy ma khlainai. Tini jotono tai bisa aswk jora norok phaiwi aswk je borok kwbangma phaikha, norokno joto kha kaham rio. Hai twino chwng Ambassa bo khlaikha, Ambassa chwng kwrwng thamma bachaio, dokhino Bilonia rok chwng bacha maya, bachani thangwi kotor kotor chwng sekjago, president sekjago, block ni, district ni, kaisa chwng candidate bo ri maya, hai rok bo tongkho chwng. Hai sodoro norok kaham khlai songothon khlaio, salo horo norokni dok kaisa wngnai nangnai, baksa salo hai khlaio, horo hai khlaio, hai rok tangjak sidi. Norokni jibono kuno din norok achievement khlai maya. Salo je khlainai, horo bo hai ma khlainai norok. Baksa yang bo rumo kao, yang bo rumo kao, obo twi wng khlai. Chini loge je tabuk Maharaj Pradyut Kishore duljagwi tongo. Borokni thwi, borokni bekreng bo Ishwarno, Kaitorno bo srishti khlai phuru ahai tei srishti ma khlaio. Boni bagwi bono chwng kubui phuo, kubui phumani hai twino nwng bo ang bo nini bo sottota, nwng kok simi saya, nini bwkha tei phano, bwkha tei phano bono nwng kaham khe je rinai. A jagao chini candidate wngnai, bo painai no painai, ani biswas bo wngthung, haino sawi ang kok phaikha, tai bisa jotono Kaitor hamari rithung, chini future chini hao Greater Tipraland, chini joto Tripura ha tini wngwi phano, aboni bisingtwi se chwng Greater Tipraland, tai bisa sanwi chwng je phaimani, bini onek meaning tongo, boni ortho kwbangma tongo. Obo tei jagao chwng tamo sani chini somoi kwrwi, jotono kha kaham riwi ani kok paikha. Hambai, Tipra Motha, long live. Belai belai hambai. Chini borom gwnang Bikram Kansal, chini president, Tipra Mothani belai nangkukmani kok chini bwskang sai kwlangmani bagwi. Phaidi ang hai khe chini jotoni nasingjak, jotoni khachuksa, chini maya gwnang kha gwnang chini bubagrano, chini bwskango kok thaisa thainwi sanani bagwi ang khabai khubai khe chini bubagrano o jorano phaina bagwi kobong narwkjago. Joto tal khe bokhorok chini bubagrani bagwi. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. Mananiya Tipra Motha President borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, former CEM borom gwnang Buddha Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, Block President TWF, Block President Binapani Jirania, Lemon Debbarma, ओ पीटर, क्या कर रहा है? हाँ, ऐसा करके क्या कर रहा है? हम आपको नोटिस कर रहे हैं। पीटर दायुंग और भी हमारा जो TWF है, YTF, Tipra Motha, central members, candidate Sukhopati Debbarma, सबको। क्या देख रहे हैं आप लोग? बुबागरा को सुनना है कि नहीं? हाँ कि नहीं? आज बिना पानी में, बिना पानी के बारे एक चीज हमको बोलना पड़ेगा। जब ADC council election हम लोग जीता था, तो बिना पानी से एक ग्रुप आया खुमुलुंग में और हमको बोला, "बुबागरा, आप बिना पानी को एडीसी के अंदर करो, हम लोग का संग अन्याय हो रहा है बिना पानी में, हम लोग को भी एडीसी में आना है।" उस समय मैंने बोला था कि मैं कोशिश करूंगा, लेकिन जब ये council election announce हुआ म्युनिसिपल का, तो मैंने अपना टीडब्ल्यूएफ, वाईटीएफ और अपना एमडीसी को बोला कि 70 साल से इस एरिया में कोई आंचलिक पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ा है। 70 साल से अपना तिपरासा, तिपराजक लोग को हमेशा सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी, तृणमूल में वोट करना पड़ा। तो 70 साल में पहला बार एक आंचलिक पार्टी बिना पानी से लड़ रहा है, ये प्रमाण है। तिपरा मोथा, तिपरा मोथा के पास बीजेपी जितना पैसा नहीं है, इतना रांग नहीं है हम लोग का पॉकेट में। बुबागरा हो सकता है, लेकिन बीजेपी जितना रांग नहीं है। सीपीएम 25 साल तक शासन किया, उनका जितना पावर नहीं है। कांग्रेस 70 साल से 60 साल तो दिल्ली में शासन किया, इतना पावर नहीं है। लेकिन तिपरा मोथा यहां में पूरा तीन चार पार्टी को अपना पावर दिखा सकता है बिना पानी में। ये तिपरासा है, जो हमारा भाषण सुन रहा है, सुन लो। बिना पानी से तिपरा मोथा जीतेगा। ये सब नेता लोग, ये सब नेता लोग आपका वोट लेता है। अगरतला में, थोड़ा आवाज ज्यादा करो भाई, सुनाई नहीं दे रहा है। बीजेपी का ऑफिस जाना चाहिए ये आवाज। हेलो, आ रहा है? आवाज सुनाई दे रहा है? ये आवाज बीजेपी का ऑफिस तक जाना चाहिए। दोनों माइक दे दो, दोनों माइक दे दो। हेलो, अभी सुनाई दे रहा है? ये जो नेता लोग हैं, आपका वोट लेता है, 70 साल से आपका वोट लिया, यहां बिना पानी में आपको क्या मिला है? नेता लोग के पास आज बंगला है, गाड़ी है, उनका chwla, उनका बच्चा लोग English medium school जाता है, लेकिन अपना तिपरासा लोगों को बोलता है कि बांग्ला मीडियम स्कूल में जाओ। हमको कोकबोरोक रोमन स्क्रिप्ट में सुनना, पढ़ना है, लेकिन बोलता ना, আপনি ইংরেজি এডুকেশন পাবেন না। ये नेता लोग आपका वोट लेता है, लेकिन अगरतला में बंगला में रहता है और हमारा तिपरासा ऐसा ही रहता है यहाँ। ये नेता लोग 5 साल पहले आपका जैसा यहीं में रहता था, आज अगरतला में बंगला हो गया है। आज लाल बत्ती में घूमता है और अपना लोग जिसका वोट से वो लोग नेता बना, उन्हीं को भूल दिया। प्रद्योत विक्रम माणिक्य आपका जेब में हाथ डाल के रांग नहीं लेगा। अपना पॉकेट से तिपरा मोथा को खड़ा किया, कोई कॉन्ट्रैक्टर ने हमको फाइनेंस नहीं किया। Pradyot Bikram Manikya Tipra Motha जाति धर्म का राजनीति नहीं करता है। मैंने यहाँ में देखा है, मुसलमान है, क्रिश्चियन है, हिंदू है, तिपरा मोथा ने कभी भी धर्म का राजनीति नहीं किया। आज त्रिपुरा में, बीनापानी में, अगरतला में, अंबासा में तिपरा मोथा फाइट कर रहा है। और हम लोग जब जाता है ग्राम ग्राम, कामी कामी, हेलो, ये माइक वाला कौन है? बीजेपी का है क्या? भारत माता की जय। या लाल सलाम भी हो सकता है। ये जो तिपरा मोथा आज यहाँ में है, विजय रंगखोल ने बोला, हमारा प्रेसिडेंट, हमने कभी नहीं देखा कौन क्रिश्चियन है, कौन हिंदू है, कौन मुसलमान है, कौन बुद्धिस्ट है। आज त्रिपुरा में ये नेता लोग, ये लोग काम के बारे में बात नहीं करता है, झूठ बोलता है। तिपरा मोथा कभी झूठ नहीं बोलता है। हमने कभी नहीं बोला मिस कॉल करो, चाकरी पावा जाबे, हमने कभी नहीं बोला। हमने कभी नहीं बोला रहेगा 340 टाका, हमने ये झूठ नहीं बोला। हमने कभी नहीं बोला सेवन पे कमीशन, ये लोग ने बोला है। और हमने सिर्फ एक बात बोला है, हमने बोला है कि हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, ग्रेटर तिपरालैंड लेकर आएगा। और जितना रुपया बांटना है बांट दो। इंडिया में इतना रुपया का प्रिंटिंग नहीं हुआ है जो प्रद्योत विक्रम मानिक्य कर सकता है। तिपरालैंड तो लेके रहेगा। आज बीनापानी में लड़ रहा है, अगरतला में लड़ रहा है। 2023 में, 2023 में गणेश सुन लो, तेलियामुरा में लड़ूंगा, मजलिसपुर में लड़ूंगा, कल्याणपुर में लड़ूंगा, माताबारी, धनपुर, सुरमा, पानीसागर, पूरा 30 का 35 सीट में तिपरा मोथा फाइट करेगा। बहुत लोग बोलेगा, আপনি জিতবেন না, আপনি জিত তো পারে না। यही लोग बोला था जब मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, citizenship amendment act में रिजाइन किया, तो क्या बोला? না, আপনি কংগ্রেসের প্রেসিডেন্ট আছে, আপনি রিজাইন করলে, রেজিগনেশন দিলে আপনার পলিটিক্যাল ক্যারিয়ার শেষ হয়ে যাবে। है सामने, कांग्रेस खत्म हो गया, बुबागरा आज भी यहाँ में है। यही लोग बोला, अरे তিপ্রা মথা না, এডিসি ইলেকশনে জিতবে না, বিজেপি তো বিরাট পার্টি, সিপিএম আছে, বিজেপি আছে, আইপিএফটি আছে, না, তিপ্রা মথা তো নতুন পার্টি, জিতবে না। आज खुमुलुंग में तिपरा मोथा है, ये लोग कहीं भी नहीं है। यही लोग आज बोलेगा, यही लोग आज बोलेगा, বিনাপানিতে না, তিপ্রা মথা জিতবে না। जीतेगा कि नहीं जीतेगा? जीतेगा कि नहीं जीतेगा? ये हमारा सुखपति कहाँ है? Phaidi, phaidi. ये हमारा कैंडिडेट है। ये नेता नहीं है, ये पॉलिटिशियन नहीं है, ये आपका बहन है, आपका किसी का माँ है, किसी का बेटी है। ये नेतागिरी करने नहीं आया है, राजनीति करने नहीं आया है। बुबागरा भी राजनीति करने नहीं आया है, काजनीति करने आया है, काजनीति करने आया है। यहाँ में हमारे मुसलमान हैं, मैं आपको बोलना चाहता हूं, ये त्रिपुरा का महाराजा ने आज से 500 साल पहले एक मुसलमान साहबजादे के लिए, शुजा के लिए मस्जिद बनाया। ये त्रिपुरा का महाराजा ने किया। आज भी नुयुंगमा में, उज्जयंता पैलेस में हफ्ते में दो बार नमाज पढ़ा जाता है। ये है हमारा कल्चर। हमने कभी जाति का और धर्म में किसी का बंटवारा नहीं किया। आज जो पार्टी आपका दाढ़ी देख के बोलता है पाकिस्तान जाओ, वो एक दिन उनको हम शिकस्त करेंगे, क्योंकि हमारा राजनीति में धर्म का कोई जगह नहीं है। सीएए हुआ, जब सीएए हुआ, कौन था जमीन में? मैं था। मानिक बाबू कहां था? कांग्रेस पार्टी कहां था जब कोई मुसलमान के ऊपर अटैक करता है तो सबसे पहले मैं आया इस बार। मानिक बाबू चुप था, तृणमूल चुप था, कांग्रेस भी चुप था। क्यों? ये लोग वोट बैंक का पॉलिटिक्स करता है, वोट बैंक का पॉलिटिक्स। लेकिन त्रिपुरा में आज आपके बारे कोई परवाह नहीं करता, तिप्रासा बुकुंगबारा के बारे कोई परवाह नहीं करता। एक हो जाओ। और जो पॉलिटिक्स ये लोग कर रहे हैं, जवाब आप भी दे सकते हैं। त्रिपुरा में मुसलमान और तिप्रासा के बीच में आज तक दंगा नहीं हुआ है। ये हमारा इतिहास है। हम लोग का तिप्रासा लोग, आपको chini ha chini sason चाहिए कि नहीं? ग्रेटर तिप्रालैंड चाहिए कि नहीं चाहिए? आपको गारंटी मैं देता हूं, 1977 में, 1977 में नागेंद्र बाबू, रतिमोहन जमातिया, हरिनाथ देवबर्मा, द्रव कुमार रियांग, टीयूजेएस ने कोई भी नेशनल पार्टी के संग जोत नहीं किया। अकेला लड़ा टीयूजेएस 1977 में, और क्योंकि अकेला लड़ा तो टीयूजेएस को एडीसी 1983 में मिला, क्योंकि जोत नहीं किया था। 2023 में तिप्रा मोथा जोत नहीं करेगा कोई भी नेशनल पार्टी के साथ। और जब तिप्रा मोथा पावर में आएगा, 20 से 25 सीट लेकर, हम लोग ग्रेटर तिप्रालैंड का दावी रखेगा। ये पद, ये पोस्ट, ये वीआईपी कल्चर पूरा जिंदगी आपके साथ नहीं रहेगा, लेकिन ये हा आपका है, ये जमीन आपका है, और ये जमीन के लिए बुबागरा आपको सिर्फ एक अनुरोध करता है। एक साल बाकी है, ये लोग हम लोग का थानसा तोड़ने का कोशिश करेगा। बहुत जगह में हम लोग का थानसा तोड़ता है। आप लोग सोचो, जब विश्वजीत देवबर्मा को मारा गया, जब पिंडूलाल चाकमा को मारा गया, जब मंत्रीलाल काइपेंग को मारा गया, जब यहां में हमारा छह छह तिपरासा को गोली मारा गया सीएबी के टाइम, यहां में सीआरपीएफ ने गोली मारा था, पुलिस ने, टीएसआर ने। तो किसी ने पूछा, वो देवबर्मा था, जमातिया था, काइपेंग था, मौलसोम था, रांगखोल था, ब्रू था? नहीं, बुकुंगबारा देख के मारा हम लोग को। इसके लिए बुबागरा आपको बोल रहा है, ये Thansa rakho, thansa ongdi. 1 saal baki hai, sirf 1 saal. 70 साल से अत्याचार हुआ है, 70 साल से। 1 साल बाकी है, सिर्फ 1 साल। अगर हमने thansa रखा सिर्फ 1 साल, तो आपको आपका सपना तिप्रालैंड, ग्रेटर तिप्रालैंड मिल सकता है। ये लोग लॉलीपॉप देगा, लॉलीपॉप। Next mukhyamantri Tiprasa hobe. ये लॉलीपॉप है। Next mukhyamantri Tiprasa hobe. यही लॉलीपॉप मेरा पिताजी को दिया। Apni MP hobe, माँ को दिया, MP hoye jan, Dasharath Debbarma, Dasharath को बोला, next mukhyamantri Dasharath hobe. हमको आज लॉलीपॉप दे रहा है। আপনি আমার সঙ্গে জোট করেন, আপনি এমপি হয়ে যাবে, আপনি মন্ত্রী হয়ে যাবে। प्रद्योत माणिक्य को मंत्री, एमपी बना के तिपरासा को कुछ नहीं मिलेगा। हम अपना लिए, अपना फायदा के लिए, अपना स्वार्थ के लिए अपना तिपरासा को नहीं बेचेगा। मुझे ना मुख्यमंत्री बनना है, ना एमपी बनना है, ना एमएलए, ना मंत्री, मुझे सिर्फ ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। उस ग्रेटर तिपरालैंड में बीनापानी भी होना चाहिए। आप लोग सोच लो, 25 तारीख को वोटिंग के बाद वर्डिक्ट आएगा। हम लोग का सिंबल क्या है? अनारस। कोई बोलता है चाइना का है, कोई बोलता है पश्चिम बंगाल का है, कोई बोलता है दिल्ली का अनारस है। हम आपको बोल रहे हैं, तिपरा मोथा का अनारस 100% तिपरासा अनारस है। छोटा है लेकिन मीठा है, छोटा है लेकिन bukung bara का अनारस है। आप लोग वोट करेगा कि नहीं? हाथ उठाओ। मियाँ साहब, सलाम वालेकुम, आप वोट करेंगे कि नहीं? करेंगे कि नहीं? हाँ, धन्यवाद, शुक्रिया। 25 तारीख को एक मैसेज पूरा इस एरिया में जाना चाहिए कि एक आंचलिक पार्टी भी म्युनिसिपल इलेक्शन जीत सकता है। एक मैसेज जाना चाहिए। यहां में हमारा Bwrwi Bodol है, हम आपको अनुरोध करता है कि हमारा ग्रेटर तिपरालैंड में हम लोग का जितना भी यहाँ में borok है, हम लोग का जितना भी sikla है, हम लोग का Bwrwi लोगों का, हम लोग का Buma लोगों को इज्जत करो। अगर Bwrwi Buma को आगे नहीं रखा तो कोई भी dopha आगे नहीं चलेगा। इज्जत करो। इज्जत का ये मतलब नहीं होता है कि सिर्फ घर में बैठ के rignai बनाए। इनको शिक्षा चाहिए, इनको चाकरी चाहिए, इनका मदद, इज्जत करना सीखो हमारा Bwrwi Buma लोगों का। हम लोग का sikla, YTF, आप लोग को डराने के लिए बहुत लीडर लोग आएगा, पैसा बांटेगा आपको, वो rang बांटेगा आपको इलेक्शन के पहले, আমাদের ভোট করেন, rang बांटेगा। वो पैसा जो बांटेगा ना, आप रख लो, रख लो। वो पैसा उनका माँ बाप का नहीं है, वो आपका पैसा है, रखो। सच में, वो पैसा से थोड़ा सा godok खाओ, mosdeng खाओ, bangui खाओ, बच्चा को स्कूल में भेजो, वो पैसा रखो। जब वो आएगा पैसा देने, ना मत बोलो, लो, वो आपका पैसा है। ये जो पैसा वो लोग अपना पॉकेट से नहीं दे रहा है, आपका पैसा है। कॉन्ट्रैक्टर से खा के, बिजनेसमैन से रुपया खा के आपको बांट रहा है, वो सब इकट्ठा करके आपका पैसा है, लो। लेकिन जब वोटिंग होगा तो वोट कौन से को करना है? तिपरा मोथा कानारस को करना है। Rang लो, रांग रखो, वोटिंग हमारा कैंडिडेट को करो। और 25 तारीख को रिजल्ट आने के बाद बुबागरा बिना पानी फिर से आएगा। और मैं आपको बोल रहा हूं, अगर हम बिना पानी जीत गए ना, तो ये पूरा एरिया में हम लोग एमएलए कैंडिडेट भी देगा। Belai belai no hambai. सब लोग खड़ा होके, सब लोग खड़ा होके एक बार मेरे साथ बोलो, Tiprasa ayuk lokthung, ठीक है? Tiprasa! Tiprasa! अच्छा, पहले कॉन्टेस्ट करना पड़ेगा। सिर्फ Bwrwi बोलेगा, उसके बाद borok लोग बोलेगा, ठीक है? सिर्फ Bwrwi। Tiprasa! क्या हो गया Bwrwi, आज थोड़ा पावर करो क्या? Tiprasa! अब हम लोग का borok लोग प्रेशर में है। ये borok लोग सिर्फ, हाँ, सिर्फ borok लोग, Bwrwi नहीं बोलेगा। Tiprasa! आपका तो मुच्छी नहीं है, सिर्फ borok लोग। Tiprasa! अब दोनों मिला के, thansa होके इतना जोर से बोलो कि वहां का जो ऑफिस है वो भी सुन ले, ठीक है? तीन बार जोर से, Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha, hor kaham.